sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 17 tarík Januari 2026, aijjar hóbor óilde, Aikkafor mazé sáiggor báñgori Rohingya ókkol militariye dóri lizar goi de iín odda, ziín Aikkafot Rohingya ókkol asé hítararé endilla dómki ókkol dedde híin odda vidiyo ókkol ICJ lla banai de híin ar militari kounsile dolo de iínor babote Rohingyar jenosaidore ziín Gembiyaye bisar diyé híinore Bormar átiyot dóijje de faáti ókkolor torfóttun kobul goré, saport goré buli hoiyóre elan goijjé de iín odda. Mog bagiye zailla ókkol dóriyóre endilla gunári lebolla kucíc gorédde iín odda, Mog bagilla samana nizadde híinore Bangladece dóredde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mari, ziyán niki Aikkaf asé, yián Mog bagiye kobza goijjé de nái, yián baki asé militari átot mari, yiánot Rohingya ókkol aza goittí, solafira goittí, beca beci muckiloti hálot loiyóre samna gorá foredde héçe. Militari kounsil ziín asé, ítara honó hoda wojá nodiyóre bekosúr Rohingya ókkolore dóri lizaiyóre bongoriyér de yiánore dahá za. Goto foóru fañszon foijjonto Rohingya, éçe bútore ekzon maiyafua, ziín militari kounsilor fulic asé, ítarar torfóttun dóriyóre loigiyé goi, ar ziín niki Kiyaya Koum buli hoiyóre fara asé de, yiánottún fañszon Rohingya dóri loigiyé de, híin óilde ekzonor nam Rocin, 35 bosór, dusára nombor Husen Ahmod, 37 bosór, areggúa Husen, 30 bosór, areggúa Yusuf, 60 bosór. Areggúa maiyafua Montaz, ítara fañsózon ek farar, ar hítararé militari kounsile endilla goto 14 tarík Januari 2026or din, dinor 1 bazi 12 zon foijjonto militari kounsilor fulic farar mare aiyóre ek góror fise endilla endilla saik gorí gorí hítarar górot mariyó goliyóre saik gorí tarare dóriyóre loigiyé goi honó hoda kes ar warrant sára. Ziín gobá ókkol ar faijja ókkol asé, ítarar hotá mutabek endilla militariye farar zimmadarore honó hoda rizon node, kiyólla tarare dóijje de yián. Yar eddin agottún Januari 13 taríkka zibá Momtaz buli hoiyóre maiyafua asé, ibáre fañszon foijjonto fulice dóriyóre endilla tottún hosúri asé eén hoiyóre hás gorí zibá niki fulic in-charge Minsin Cuesong zibá niki asé fulic gáñthir, ítar torfóttun endilla tolla kes asé, toré dóra foribó, tolla endilla bout dhila cíkayot ókkol aiccé endilla hoiyóre dómki ókkol di dóriyóre endilla wafes nigil goi arekbar ek fore tara fañsózonore dóri loigiyé goi hoódde yiánor yó zana giyé. Ar héndilla 30 tarík Disemborot mariyó ziyán niki Philippine Rohingya fara asé yiánottúno uggúa Rohingya dóriyóre loigiyé goi de híbare aijjó foijjonto eri node, ítarar yó kiyó mamala loi dóijje de iín femilir torfóttun nohoileyó endilla militari kounsile eri noder, ar dolo óiteyó noder buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Aikkaforé loibolla kucíc gorér buli hoi elan gorédde héçe. Ziín niki militari kounsil asé, ítara Rohingya ókkol loi zaiyóre dolor goi ICJ kuthor mare kes gorédde iínor mare Rohingya koum loiyóre gom kuwalai vidiyo ókkol loi fare. Zibá niki Arkanor Wenji Cho Tinling buli hoiyóre asé de híte de hítar kessú membor ókkol Aikkafor mare ziín Rohingya ókkol asé, ítara loi zaiyóre 15 tarík Januari 2025or din dolo óiye hoódde yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar Aikkafor ziyán Mensi fara asé, Yiánor mazé Ruáingga ókkolór din niki moloi ulama ókkol asé, ar zimmadar ókkol asé, farar dhoóñr din asé, itarar loi zai dola óiye hoódde yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá din niki farar murubbi ókkol asé, itarar loi dola óiyoré endilla Mog bagire saport nogoijjó, baade militariye zorurot lagede héndilla mutabek honó hotá muckil óile tuáñra militarire hoiyó, ar rasta gañça din asé híinoré sáf goríyoré rakíyo, baade endilla ziín niki zoruriyat ókkol asé híinoré decór muckilati hálotoré saáiyoré añára thaimoré tuáñra fura gorí diyum. Eén hoiyóre hoiyé, ar ziín niki gura fuain ókkol asé, itará lekáfora goríbolla, dabai ocúd goríbolla, fara ókkol sáf sutura táibolla, IDP kemp ókkol ziín asé, iínoré yó sáf sutura rakíbolla buliyóre yó ite Uainji Cóttor bottún hoiyé. Ar ehón cítor thaim aigiyé goi de hísabe ziín oinor musibot asé, iínottún agottú táiyore tuáñrattú nizoré nize hefazot gora foribó buli hoiyé. Ar ziyán niki Sétema IDP kemp asé, yiánor mazé noiya mazé de 18 won foijjonto ziín niki baca asé, iínor mazé yó zai ite saiyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar IOM or torfóttun héçe modot goríbo, ar WFP r torfóttun modot goríbar rasta gorír, eén hoiyóre militari r torfóttun Ruáingga ókkolóre acá diyé hoódde yiánor yó zana giyé. Fúañti fúañti ziín niki militari kaunsil membar ókkol asé, itarar torfóttun Ruáingga ókkolóre saf di dómki diyóre, ziín militari kaunsile Arkanor mazé 2012, 2016, 2017 mazé jenosaid goijjé de iínoré militariye goijjé de noó, híanor boyanoré saf diyóre loiyé de endilla vidiyo ókkol ICJ mazé lidaibólla goríyoré giyé goi, eén hoiyóre yó aikká bottún Ruáingga ókkolór torfóttun hoódde yiánor yó zana giyé. Ehá ziín militari kaunsile vidiyo goijjé héçe bútore tará sual gorédde agottú banaiyá, ziín niki tuáñráre militari kaunsil membar ókkole ar militariye tuáñráre zendilla ehón zulum ottasari ókkol goijjé né, eén hoiyóre sual goijjé de héçe, ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara dhoror sáte hoódde, añáráre nogoré nói, eén hoiyóre juab diyé. Ehá ziín militari kaunsil asé, hítara dómki diyóre vidiyo ókkol loiyé buli hoiyóre Ruáingga ókkole hoódde dahá zar, ar taráre tinnán corot loiyóre endilla sual juab goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ek lombor mazé ziín militari kaunsil asé, ítara jenosaidor mabolar mazé honókkada baza asé né nái, iínor babote sual goijjé de héçe Ruáingga ókkolóre nái buli hoi juab diya faiyé. Baade ziín niki pablik ókkol asé, hítararé militariye maijjé de noó, ARSA ye maijjé de eén hoiyóre hoó faiyé. Tin lombor mazé, zibá niki clearance operation goijjé híba mazé, ziín niki clearance operation goijjé híin Ruáingga pablik ziín asé, itaráre hefazot goijjé, hóraf manúic ziín asé, itaráre dafai. Ehón Arkanor uttor dháke ziín Mongdu, Butidong, Ratidong asé, iínoré Mog bagir átor mazé kobza asé de hísafe taráttun ziín yar age loiyé de vidiyo asé, híin asé noiya vidiyo loi no fare, endilla hoiyóre Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ar tarár ziín niki kobza mara asé de, ziín niki town ókkol asé, iínottun Ruáingga ókkolóre loiyóre ICJ mazé basibólla kucíc gorér, ar ICJ mazé ziín niki mabola solér, iínor mazé juab dibolla buliyóre Ruáingga ókkol ziín bazi asé itaráre átiyar hísafe estemal goríbolla Bormar hókumote kucíc gorédde, yiánoré dahá zar. Ar midiya ókkolot tulí duniyaré fagaibólla buliyóre Bormar militariye kucíc gorédde, endilla hoiyóre yó hoór. Ehá ICJ mazé endilla kes solédde híinot kessú Bormar bútoror átiyar dóijje de faáthi ókkole yó furafur saport goré ar Gambiyaré cúkuriya yó zanaiyé, ar kessú yó ulda ar militariré saport goré, ar kessú nizam mari táikke. Ehá ICJ kuthor mazé ziín niki kes solér iínor babote, zibá niki Kachin Amyoda Asi Ayung KNO buli hoiyóre asé, itará Ruáinggar jenosaidor kesoré furafur saport goré, ar militariye Ruáingga koumoré jenosaid goijjé de híin torika kanun banaiyóre goijjé de, ziín hosúri ókkol asé, iín jenosaid buli hoiyóre añára mokoror gorír, Yiánolla kuthor judge ókkolore añárar torfóttun fáisala goríbolla dorhás gorír. Ar Januarir 14 tarikká KNO torfóttun elannama niyalaiyé de íba mutabek Arkanor Rohingya asé de íinoré Bormar militariye jenosaidor hosúri ókkol goijjé de íinor kesoré ICJ mare ziín sáiggor de híinot Gambiyar fúañti añára mozbutir sáte tíyai así. Ar Rohingya koumor uore ziín tará niki zulum goijjé, ítararé alok gorí mabola ókkol yián noó, yián atikká óiye de noó, yián Bormar hókumotottún entezam goríyoré nezamor sáte thaimor uore de durot ziyán gorá foré yián goríyoré endilla goijjé de híyanor sóbut hísafe 2016 odda 2017 mare ziín clearance operation goijjé de zaga íinor mare hás gorí Rohingya koumoré kotole am goijjé, gang rape goijjé, ar zulum ottasari ziín asé, íin ókkol goríyoré fara ókkol furai de félaiyé, ar fara híin no táke fán saf goríyoré meçi uldai uldai fara híin milai félaiyé de íin be Rohingya koumor uore goijjé de híin genocidal intent en hoiyóre endilla sóbut hísafe añára hoó zar. Yiánolla ICJ torfóttun e mamala yiánoré sáf sutura goríyoré ekkada fáisala goríbar añára dorhás gorír. Ar zeén tará hosúri goijjé itará military council ziín asé itaráre ódode ófan goríyoré tará goijjé de crime híinor hélaf action loi zaibolla buliyóre añárar torfóttun duniyaré dorhás gorír buli hoiyóre KNO torfóttun hoiyé. Ar Rohingya mozlum ókkolor fúañti tíyaiyóre Gambiyaye zibá niki duniyar kuçor mare bisar saá de yiánolla KNU torfóttun Gambiyaré beca beci cúkuriya goré en hoiyóre yó leikké de yiánoré yó zanai. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé hítara din bodin Arkanor mare lagatar zulum ottasari ókkol gorér, Rohingya ókkoloré dóri dóriyoré loi zargói tarár foósor mare cámil óibolla, kintu Rohingya ókkol no zailé tará ARSAr supporter ar oinno átiyar dóijje de hítarar supporter de yiánolla Mog bagir éçe zai training no dedde ar Mog bagire hámla goríbolla torika ókkol tuadde en hoiyóre Mogor torfóttun ar Mogor tabbe asé de itarar torfóttun elzam ókkol lagadde yiánoré yó dahá za. Ar ziín niki Bangladec odda Bormar border mare Mog bagiye maijjé de híinor mare ehónor thaimor mare Rohingya ókkol loiyóre meeting gorédde héçe añárar loiyóre ziín military asé itará no fare de héçe oinno ziín asé guragara manúic ókkol itará faribó niki? Añáráre bos banai kini gorí sóiyi de híinoré hótom goríbolla Bangladecor mare zaiyóre de añára hámla gorí fari, añárattún héddur takot asé, Bangali ókkoloré añára no dhorai, en hoiyóre Mog bagir torfóttun Rohingya ókkoloré hoór. Ar hítara endilla maillé yó bos banai ekkena goríyoré tuáñra héndilla no goijjó, en hoi faribó de añárar loiyóre onikké tíyai no faribó, en hoiyóre ziín Mog bagi ókkol asé itarar torfóttun hoór fúañti fúañti ziín niki Bangladeci zaille ókkol mas saitó zar itaráre yó dóri dóriyoré loi zargói ar hítararé Mongdu mare ziín niki zool ókkol asé iínoré sáf gorá der ar borham ókkol gorá der, fattór ókkol báñga der ar tarálla gáñthi ókkol banabar. Ehá Bangladecor héçagottún ziín Mog bagi ókkol asé hítaralla buliyóre cisbis ókkol beca beci foóñsar zedún niki Arkanolla lage de zorurot saman ókkol asé. Endilla Bangladecor ziín border guard asé itará borderor mare beci endilla úñciyaror sáte táke de yiánolla buliyóre Bangladecottún arekkada bot ziín niyoler híinoré cek gorér ar baáre zailé yó híinoré yó cek gorér de yiánolla buliyóre endilla ekkada zaillar buñçor mare goto 14 tarikká 10 zon foijjonto ziíne Mog bagilla saman ókkol loi zadde endilla lof faiyóre dóijje hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar dóijje de buth híyanor mare 27,500 kilogram foijjonto dhail asé, baade ziín fíañs 1000 kilo, baade endilla oinno saman ókkol loiyóre kula hale 32 lak Bangla thiañr saman ókkol Mog bagilla loi zadde buli hoiyóre Coast Guardor zimmadar Saimul Hok hoóde ibár torfóttun Bangladecór midiyaré hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá, ziín Rohingya koum asé, ítarattún ekkada cánti faibar rasta onemikká nodekér, zaga boi zaga Rohingya ókkol duk far, kiyólla hoilé Rohingya ókkol milmilator sáte ek báiye duk faile arek báiye híanor dabai dibolla kucíc nogoré, híanor mare aró baiththá moris dháli dibolla kucíc goré dé yíanolla buliyóre háre mikká ek báiye loi ek báiye nomiliyóre duk fadde yíanoré dahá zar. Ar muúntu zodi endilla cánti ar azadi ar kamiyabi faito mone hoó dói gile koumor bútore milmilat ziyán niki asé, ekzonoré ekzone golot buzábuzi ziyán asé, yíanoré hótom goríba buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó dói gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó dói gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.